Hnub no ces peb tuaj cab yam dej na. Lawv lub neej tsis muaj txiv ces, lub neej tsis muaj txiv ces yog kawg, tsis muaj txiv tsis muaj tus ua dej rau yus siv, tsis muaj tus tuaj pab cab xaim yam dej ces cab xaim yam, tseem yuav cab cov xaim fais thiab na. Cov ntawm no yog cov xaim fais, cov xaim fais yog peb yuav cab mus rau nram kwj ha na, ua dej mus pob pem tsev. Kuj tuaj txog ntawm lawv daim teb no ces nplej zoo li no. Nej saib cov nplej zoo tshaj plaws, ploj kiag tus tom no. Nplej zoo tiag, nplej mos nyoos, nplej mos nyoos xwb. Tsis tau ua li. Cov no ces nplej zoo li no, nplej mos tiag tiag nyob ntawm peb lub qab zog xwb na. Peb lub zos nyob rau pem ntawm no yog ntawm qab zog. Nplej ces zoo tshaj plaws. Zoo tiag tiag. Nplej nyob rau teb chaws vaj sab no ces loj zoo cuag li no li na. Ob tug no nyiam tiag tiag tsis tau pom dua. Nplej zoo. Koj puas zoo siab thiab os? Nplej zoo tiag los? Nplej zoo tshaj puas yog? Tus tom no, tus tom no Maiv Ntshiab na. Ces nyob rau saum no saum lawv lub hab a has na, hab a has yom, ces peb tuaj nyob peb tuaj ua dej rau hauv no. Peb lub zos toj toj siab na, nyob hauv vaj sab ces yuav tau ua dej pob nram kwj ha no los xwb. Yog tsis li no ces tsis tau li na. No tus niam tais thiab, tus niam tais kuj tsis muaj txiv thiab. Tus niam tais no peb tuaj ua teb na, peb tuaj cab yam dej os tsis yog ua teb os. Zam txim na. Nplej ces mos tiag tiag li os lawm. Tsis fab li na. Maiv Ntshiab los txog ntawd na. Yuav txij koj os koj me me. Yog, hnub no tus no tuaj ua si. Puas zoo siab os? Los, nws mas, nws kaj siab tshaj tsam no, tsam twb yuav tsaus ntuj kav mas tseem tuaj nrog lawv yog nplej hais lus na. Hais no kav tseem noog tias lawv yuav dib puas txi no thiab lauj. Koj txhob lam nyiag lawv cov dib os, kuv thaij mus tso hauv YouTube na. Twb tsis txi. Lawv tias dib hauv paus xyoob, tej dib no zoo yog tsi. Nram no dib thiab taum tej ces zoo zoo yog tsi. Peb pem cab yam lauj. Cab yam na. Nej saib seb, nws yeej ua nws thaj li no li. Nws ua nws thaj li no na. Ob tug no, npai nej os.